Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ibadallah rijalallah agisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asyanahdo bifadlillah wali Allah rijal Allah bantos doana ka Allah ngabantos dina hak Allah sangkan kengeng padol Allah waya aktob waya anjab waya syadat waya ahbab wa antum ya ulil albab ta'ala wang surulillah. Hei fakuna bumi Allah junjunan kasih Allah salira teh nusaruci bela abdi ku hak Allah sa'alnakum wali zulfa rajaunakum wa fi amrin qasadnakum pasudu makum lillah usulku salira wali sangkanku merep ka Gusti di sagala maksud abdi enggal dugikeun ka Gusti Faya Robbi bisadati tahaqoq li isyarati asyatati bisyarati wa yasbu waktuna lillah nun gustiku doa wali ijabah doa sim abdi kengeng binga ati abdi sareng hasil maksud abdi bikashfil hujbi an aini warob ilbaini mim baini watamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah hasilku kabuka hijab gampang nasagala sabab teripuh dina kasab caangkuri dona Allah sholatullahi maulana ala mambil huda jana wa mambil haki aulana syafi'il halki indallah mugia sholawat Gusti kana bisumber pituduh panungtun haka abdina anu nyapaatan sadaya Allahumma sholli wa sallim wa barik ala